Knjiga proroka Nauma. Glava prva. Božje veličanstvo protiv Asirije. Breme Ninevi. Knjiga od utvare Nauma Elkošanina. Bog je revnitelj i Gospod je osvetnik. Osvetnik je Gospod i gnjevi se. Gospod se sveti protivnicima svojim i drži gnjev prema neprijateljima svojim. Gospod je spor na gnjev i velike moći, ali nikako ne pravda krivca. Put je Gospodnji u vihoru i buri, i oblaci su prah od nogu njegovih. Zaprećuje moru i isušuje ga, i sve rijeke isušuje. Vene Vasan i Karmil, i cvijet vasanske vene. Gore se tresu od njega, i humovi se rastapaju, a zemlja gori pred njim i vasiljena i sve što živi u njoj. Pred gnjevom njegovijem ko će se održati, i ko će se oprijeti jarosti gnjeva njegova? Jarost se njegova izlijeva kao oganj, i stijene se raspadaju pred njim. Dobar je Gospod, grad je u nevolji, i poznaje one koji se uzdaju u nj. Ali će silnom poplavom učiniti kraj mjestu njezinu, i tamo će goniti neprijatelje njegove. Šta smišljate, Gospodu? On će učiniti kraj. Neće se dva puta podignuti pogibao. Jer kao trnje spleteni i kao od vina pijani proždrijeće se kao suha slama. Iz tebe je izašao koji smišlja zlo, Gospodu, savjetnik nevadao. Ovako veli Gospod, ako i jesu u sili i mnogo ih ima, opet će se isjeći i proći. Mučio sam te, neću te više mučiti. Nego ću sada slomiti jaram njegov s tebe i pokidaću tvoje okove. Ali za tebe zapovjedi Gospod da se ne sije više ime tvoje. Iz doma bogova tvojih istrijebit ću likove rezane i livene. Načinit ću ti od njega grob, kad budeš prezren. Eto, na gorama noge onoga koji nose dobre glase, koji oglašuje mir. Praznoj, Juda, svoje praznike. Ispunjaj zavjete svoje, jer zlikovac neće više prolaziti po tebi. Sasvijem se zatro. Glava druga. Proricanje o razorenju grada Ninevije. Izađe zatirač na te, čuvaj grad, pazi na put, utvrdi bedra, ukrijepi se dobro. Jer Gospod povrati slavu Jakovljevu kao slavu Izraeljevu, jer ih pustošnici opustošiše i loze im potrše. Štit je junaka njegovih crven, vojnici su u skerletu. Kola će mu biti kao zapaljeni lučevi na dan, kad se uvrsta, i jele će se ljuljati strašno. Kola će praskati po ulicama i udarati jedna od druga po putovima, bit će kao lučevi i trčeće kao munje. Pominjaće junake svoje, a oni će padati idući, pohitjeće k zidovima njegovijem i zaklon će biti gotov. Vrata će se rijekama otvoriti i dvor će se razvaliti. I koja stoji, zarobit će se i odvršće se. Djevojke njezine pratit će je uzdišući kao golubice, bijući se u prsi. Ninevija bijaše kao jezero vodeno otkako je, ali bježe. Stanite, stanite, ali se niko ne obzire. Grabite srebro, grabite zlato. Blagu nema kraja, mnoštvo je svakojakih dragih zaklada. Isprazni se i ogolje i opustje. I srce se rastopi, koljena udaraju jedno od drugo i bol je u svojim bedrima. I lica su svijama pocrnjela. Gdje je loža lavovima i pasište lavićima, kuda iđaše lav i lavica i lavić, i nikoga ne biše da se plaši. Lav lovljaše svojim lavićima dosta, i davljaše lavicama svojim, i punjaše pećine svoje lova, i lože svoje grabeže. Evo me nate, govori Gospod nad vojskama, i popalit ću kola tvoja u dim, i mač će proždrijeti laviće tvoje. I istrijebit ću sa zemlje grabež tvoj, i neće se čuti glas poslanika tvojih. Glava treća. Grijehovi su grada Ninevije uzrok kazni koja ide na nju. Teško gradu krvničkom, vas je pun laži i otimanja, grabež ne izbiva iz njega. Pucaju bičevi, i točkovi prašte, i konji topoću, i kola skaču. Konjanici poskakuju, i mačevi se sjaju, i koplja sijevaju. I mnoštvo je pobijenijeh i sila mrtvijeh tjelesa, nema broja mrtvacima i pada se preko mrtvaca. Za mnoštvo kurvarstva ljupke kurve, vješte bajačice, koja prodaje narode svojim kurvanjem i plemena vraćanjem svojim. Evo me nate,
govori Gospod nad vojskama, i uzgrnuću ti skute tvoje na lice, i pokazat ću narodima golotinju tvoju i carstvima sramotu tvoju. I bacit ću na tebe gadove, i naružit ću te, i načinit ću od tebe ugled. I ko te god vidi, bježat će od tebe, i govorit će, opust je Ninevija, ko će je žaliti, gdje ću tražiti one koji bi te tješili. Jesi li bolja od Noamona, koji ležaše među rijekama, optočen vodom, kojemu prednja kula biješe more, i zidovi mu bijehu more? Jačina mu biješe Huska zemlja i Misir i narodi bez broja. Futeji i Liveji bijehu ti pomoćnici. I on bi preseljen, otide u ropstvo, i deca njegova biše razmrskana po uglovima svih ulica, i za glavare njegove bacaše ždrijeb, i svi vlastelji njegovi biše okovani u puta. I ti ćeš se opiti i krićeš se, i ti ćeš tražiti zaklon od neprijatelja. Svi će gradovi tvoji biti kao smokve s ranijem rodom, kad se tresnu, padaju u usta onome ko hoće da jede. Eto, narod su ti žene usred tebe. Neprijateljima će tvojim biti širom otvorena vrata od zemlje tvoje, ogan će proždrijeti prijevornice tvoje. Nahvataj sebi vode za opsadu, utvrdi ograde svoje, uđi u kao i ugazi blato, opravi peć za opeke. Ondje će te proždrijeti oganj, mač će te isjeći, izješće te kao hrušt, neka vas je mnogo kao hrušteva, neka vas je mnogo kao skakavaca. Imaš trgovaca više nego što je zvijezda na nebo, hruštevi padoše, pa odletješe. Glavari su tvoji kao skakavci i vojvode tvoje kao veliki skakavci, koji padaju po plotovima kad je studeno, a kad sunce grane, odlijeću i mjesta im se ne poznaje gdje bijehu. Zadrijemaše tvoji pastiri, care Asirski, polijegaše junaci tvoji, narod se tvoj raspoša po gorama i nema nikoga da ih zbere. Nema lijeka polomu tvom, ljuta je rana tvoja, kogod čuje glas o tebi, pljeskaće rukama nad tobom, jer koga nije stizala zloća tvoja jednako.